Аамҭа ицәырнагоит иҿыцу ахаҭарақәа. Уи ишьақәгылахьоу аԥсҭазаара аԥҟара хадақәа ируакуп. Зқәыԥшра инаркны ауаажәларратә усқәа ирылахәыз, анаҩс зыԥсҭазаара зегьы аполитика иадызҳәалаз, урҭ зегьы ҭакԥхықәрала иназыгӡоз дыруаӡәкуп Валери Шьалуа-иԥа Аршба. Валери Аршба дахьиз, дахьааӡаз Тҟәарчал иадҳәалоу агәалашәарақәа рацәоуп. Урҭ аамҭақәа даҽакы исзалаҵом, иҳәоит иара. Шахтиорцәа рықалақь акәымзи, значит, аџьабаагьы аҟан, аха апату еиқәҵара дуӡӡагьы аҟан. Ачеиџьыкоума, ауаҩроума, апату еиқәҵароума, зегь рыла еиқәшәаз уаан. Ақалақь даара иԥшӡан, есымша даара иԥшӡан, иара абаҳчақәа роума, егьиқәа роума, зегьынтәарак ицырцыруа иҟан. Ишԥасҳәари, 1961 шықәса рзыҳәан Тҟәарчал инхон 32 нызқьҩык ауаа Тҟәарчал. Аԥсҭазаара даара еилашуан, насгьы, ишԥасҳәари, пату еиқәҵаны зегьы убас инхон, инҵуан, аусгьы руан, аха рыԥсгьы ршьон, рыԥсы ахьыршьогьы аҟан. Дворец культуры ҳәа усҟан иҟаӡамызт, усҟан Дворец культуры Тҟәарчал идыргылеит, широкоэкранный кинотеатр ҳәа иҟаз аԥхьа Тҟәарчал ада усҟан џьаргьы иҟаӡамызт. Абарҭ, в общем, уԥсы ахьушьогьы аҟан, усгьы руан. Валери Шьалуа-иԥа диит 1949 шықәса октиабр мза 4 рзы. Аҵара иҵон Тҟәарчалтәи актәи абжьаратә школ аҿы. Уаҟа иҩызцәеи иареи ирыбжьан аизыҟазаашьа бзиақәа. Ашкол ашьҭахьгьы рықалақь аҿы раамҭа еицырхыргон. Сҭаацәа рнаҩсан сырҵаҩцәа аҵарадырра мҩасықәызҵаз рџьабаа абыржәшьҭаҵәҟьа ибзианы еилыскаауеит. Убарҭқәа зегь ракәзар ҟалап, ԥышәак аҳасабала анаҩс схы иасырхәазгьы, снапы ианыз аҳәынҭқарратә усқәа рынагӡараҿы. Саб иеиԥш, абри сан леиԥш, ҭаацәа реиԥш бзиа дызбон аԥхьатәи сучитель, Арсԥил Гәсарович Ҭорҭиа ҳәа даҟан. Нас Аҟәа ахәбатәи ашкол ахь директорс даҟан, егьин аамҭа анцах аԥхьатәи учительс исымаз убри ахаҵа иакәын. Аха ҳашкол ааны, ну, аспорт уи даара зегь рыла еиқәшәан, Тҟәарчал актәи ашкол мацара акәым, егьырҭ ашколқәа раангьы. Аха еиҭа аџьаус аҟан, аџьаус. Абри ишԥарҳәо, астанокқәа ахьгылаз, абри амҿы маҭәахәала иалхны аҟәардә хәыҷқәа ҟауҵон ҳашхәыҷқәаз, абарҭ зегьы ҳдырҵеит ашкол аан. Абыржә сара снапала иҟасымҵо ҳәагьы ыҟаӡам. Иаасҭаххо аҩны, егьи амҿы усоума, иара ари аток ахьыҟоу усоума, снапала иҟасымҵогьы ыҟаӡам, избанзар, еиҭах исҳәоит, уанхәыҷу иудырбаз, иудырҵаз зегьынтәарак аанхон. Сара ақалақь бзиа аҟны сиит, ақалақь абри, ишԥасҳәари, ауаа аусура бзиа ахьырбоз, ауаа ахацәа бзиақәа ахьыҟаз, аиҳабацәа бзиақәа ахьыҟаз. Валери Аршба дызлыҵыз аҭаацәара акыр ҳаҭыр рықәын. Дара рхатә џьабаала инхон, иныҟәыргон аԥсуара. Уаныхәыҷу инаркны иуларааӡаз аԥсуареи иуҵаз убызшәеи ахааназ иухашҭуам. Уи зегьы аанхоит, иҳәоит Валери Шьалуа-иԥа. Сабду, саб иаб, абри Герой социалистического труда ҳәа ирҳәози, 1949 шықәса азыҳәан иоуит, иара иҷкәын аиҳабы уигь агеройра ирҭеит. Убри аганахьала ари аӡәы аџьықәреи аԥш азыҳәан, аџьықәреи азыҳәан иоуит, егьи аҭын азыҳәан иоуит. Убарҭ рҩызцәа аҭаацәара аҟны абри абду, саб иашьцәа, нас егьи саб иашьа даҽаӡәы ҩыџьа, ҩба аорден Ленина иман. Саб амилициа аҟны ус иуан. Аҭаацәа, сани саби ԥсышәала ицәажәон, ашкол аҟны сцаанӡа аԥсшәа, сгәы иаанагоит, хар амаӡамкәа, иааигәаны сгәы иҭаҵаны сыҩныҵҟа апату, аламыс, аиҳабы, аиҵбы, ҳани ҳаби ҳадмырҵеи, абри ҳаларымҵеи. Сара санду Дарышԥҳауп. Валери иаб Шьалуа схәыҷы аахыс дыздыруан. Валеригьы даныҩадас хәыҷык ҳаибадырит. Тҟәарчал, актәи ашкол далгеит Тҟәарчал, сара аҩбатәи, иареи сареи ҳаимадан, ҳабацәа иҩызцәан. Саб ус иҳәон: абри крызкылҵуа уаҩуп, есымша уҽимада, даара дҟәыӷоуп, аԥсуара ныҟәигоит. Иҵегь санхәыҷыз абри, ишԥасҳәари, аԥсҭазаара аҟны аҿырԥшыга реиԥш иҳаиҭон. Ҳанхәыҷқәаз убра аулица аҟны ҳахьыхәмарыз ҳаисит. Саб амилициа аҟны ус иуан, уажәы ус сгәы иаанагеит, абри снеир саб иасҳәара, дааит илымҳақәа ҿирҟәа даап егьип ҳәа, иансылымша, сыҩн сааит аҩны, ауаҭах акәын ҳазыҩназ. Санааи, сабгьы шьыбжьон даан даан, аба иасҳәеит, абри абас, абас сыхьит, абас сыцхрароуп сҳәан, аҩызцәа умоума ҳәа, адунеихаан исхашҭӡом, схәыҷын, аха аҩызцәа умоума ҳәа дсазҵааит, аи, сымоуп сҳәеит. Аҩызцәа умазар, иҳәеит, ԥшьаала уцаны, бжьала еилшәырга, уи аҵыхәала сахь умааин, иҳәан, ауаҭах сылдәылҵын, абас акоридор еиԥш иҟан, ус акоридор сыбжьалан сцон, абри сара саб иакәу, саӷа иакәу, дышԥасмыцхрааи ҳәа сгәы иаан. Нас ҳалбаан, егьин, аусқәа ҳаиқәҳаршәеит, егьиуеит, аха сыԥсҭазаараҟны убри иаанхеит, ишԥасҳәари, уани уаби ус урықәгәыӷын, абри џьара акы ухьыр, иаразнак инеин дара, значит, аус рыӡбоит, ма аӡәы иеисуеит ҳәа ус ҟаумҵароуп. Иҟауҵалакгьы уазхәыцлароуп ари, ухала уҩызцәа уман, егьи умазар, абри ишышьақәырӷәӷәаша. Тҟәарчалтәи актәи абжьаратә школ даналга, Валери Аршба дҭалоит Мордовиатәи аҳәынҭқарратә университет. Дагьалгоит аинженер-аекономист изанааҭ ала. Валери Шьалуа-иԥа дхынҳәуеит иқалақь гәакьахь. Еиуеиԥшым аусбарҭақәа рҿы изанааҭ ала аус иухьан. Агазеҭ «Ткварчельский горняк» аҿы ааглыхреи атранспорти рыҟәшаны аԥхгара аиҭон. Ҩышықәса рнаҩс иара Аҟәаҟа диаргоит Аԥсуа ҭҵааратә институт ахь. Абра убас иҟан, ауниверситет Урыстәыла саналга, Тҟәарчал аусура салагеит. Тҟәарчал аус шызуаз, аредакциа аҟны аус зуан, отдел сеиҳабын, «Ткварчельский горняк» ҳәа иҟан. Убра аус шызуаз, ус ҽнак Роин Лагәлаа ҳәа даҟан, уажәыгьы иԥсы ҭоуп, Шурик Гәлиа, Александр Гәлиа, абни аҟны аус руазаарын. Инеит, аекономика аганахьала усқәак рыман Тҟәарчал. Иахьнеиз, ну, са ҳаибадырын, егьин ҳцан, аусқәа ирҭахыз егьыз еилкааны, аекономика аганахьала иҭахыз рыҭан, ҳаицәажәан, иаусышьҭит. Абарҭ анца адырҩаҽны, ари 1975 шықәса азыҳәан акәын. Ианца адырҩаҽны аредактор дсыԥхьеит, уааи, иҳәеит, телефон Аҟәантәи иасуеит, иҳәеит. Иасуада, сҳәан, Георги Алексеевич Ӡиӡариа, иҳәеит. Ӡиӡариа дуӡӡа, са сабаҟоу, Ӡиӡариа дуӡӡа, Георги Алексеевич, сҳәан, атрубка имсхын, ну, ҳаицәажәеит. Нас иҳәеит, дад, иҳәеит, Аҟәанӡа узааиуама, иҳәеит, абра ҳаԥсуа институт аҟынӡа, иҳәан. Сышԥамнеиуеи, Георги Алексеевич, снеиуеит, сҳәан, адырҩаҽны сааит. Сахьааиз, абри, мырҭ, инеиз аҷкәынцәа, аекономика усҟан отдел, аекономика иазкыз отдел аадыртуан, отдел ҿыц. Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы. Аԥсуа ҭҵааратә институт аан отдел, языка, литература, история ҳәа амзи, аекономикагьы аадыртит убысҟан убри ашықәс азыҳәан. Абра ҳахьнеиз економист бзиак даабеит ҳәа анирҳәа, арахь сааигеит. Абра салагеит аусура, абни аан. Валери Шьалуа-иԥа инапы ианырҵоз иарбан усзаалак еснагь ҭакԥхықәрала инаигӡон, дызлагаз аҵыхәанӡа инаигон. Ас еиԥш иҟаз аҟазшьа ҷыдақәа злаз Валери Аршба анаҩсгьы идыргало иалагеит еиҳау аусқәа. Сара аус рыцзухьан ҳтәылеи анҭыҵи еицырдыруа ауаа дуӡӡақәа, урҭ ирыбзоуроу рацәоуп сыԥсҭазаараҿы, иҳәоит Валери Шьалуа-иԥа. Ну, 75 шықәса азыҳәан абни смааи, хышықәса аус анызуа, ус аусура сшаҿыз, ну, усҟан иҟан асистема, аҟамзи, усҟан аус ауан асистема, аусура сшаҿыз, ус абри Сухумский горком ҳәа иҟамзи, аҭел исзасит. Актәи ахатәыпаҩ иҭахуп агорком аиҳабы. Снеин Георги Алексеевич иаан абас агорком ахь исыԥхьон, актәи асекретар сҳәан, аи, бца, дад, иҳәан сааит. Саан, ус иҳәеит, ари саннеиз, абри абрахь уааигоит, иҳәеит, отдел пропаганды и агитации ҳәа, инструкторс уааигоит, иҳәеит. Аи, нас, ибзиоуп, сҳәан, снеин, еи, уарҳәеи, иҳәан, сарҳәеи, абас агорком ахь сиргоит, Аҟәатәи агорком ахь, сҳәан, аусура, иахьеиԥш исгәалашәоит, уца, дад, иҳәеит, наши люди там нужны, иҳәан, агорком ахь аусура салагеит. Уа аус шызуаз, хышықәса раҟара аус зуеит, нас Борис Виктор-иԥа Адлеиба дсыԥхьан, руководителем лекторской группы обкома партии ҳәа, абрахь, ну, асектор аиҳабы, абрахь сигеит, абра аус шызуаз, еиҭа, ну, 91 шықәса рзыҳәан, ну, абри зегьынтәарак ианеилаҳа КПСС егьи анадыркы, ҳобком партии аадыркын, аҩныҟа ҳшәца рҳәан. Аҩныҟа ҳаурышьҭит. Адырҩаҽны, сҩыза гәакьа бзиа, уаанӡа ибзиан ҳаибадыруан, Витали Чамагәуа, абри агазеҭ ҿыц иаадыртыз. Усҟан Республика Абхазиа ҳәа иаанмыртызи, аҿыц убра аредактор хадас даҟан. Телефон дысзасын, уааи, иҳәан, Тҟәарчалгьы ԥыҭк аус сымоухьаз ҩышықәса раҟара. Нас иҳәеит, уааи, абра аусура ҳалагап, иҳәан, арагьы отдел, Уа аҟәша анапхгара. Аҟәша анапхгара сҭон ари агазеҭ аҟынгьы. Витали Чамагәуеи Валери Аршбеи еибадырит агазеҭ «Советская Абхазиаҿы». Абар уи аахыс 40 шықәса иреиҳауп, аха ҳаиҩызара еицамкәа иаанхеит ҳәа игәалаиршәоит Витали Чамагәуа. Агазеҭ аҿы Валери Шьалуа-иԥа аҟәшақәа руак деиҳабын, урҭ аамҭақәа рзы ақырҭқәеи аԥсуааи реиҿагыларақәа мҩаԥысуан. Ҳара ҳанҿаз егьи, значит, абри усҟангьы ишәымдыруеи, аԥсуаа рус, абри Аидгыла народный форум ҳәа ыҟан, егьин, убран шьҭа апроцессқәа цон, имариамыз апроцессқәа, ҳара нас обком аҿы аусура ҳалагеит иаргьы саргьы 80-тәи ашықәсқәа рзы. Аха уаагьы зегьы еиԥшымызт, зхы ацәыхьызшьоз дыҟан абри аԥсуа усқәа, хәыҷык иадгылозгьы ыҟан, иацәшәозгьы ыҟан. Аиаша шәасҳәоит, са санихәаԥшуаз уамашәа избон сара абри зегь рыла дымшәаӡыкәа убри апроцесс адгылан дызбон есымша. Саргьы иасҳәон, уара хәыҷык, значит, апартиа аганахьала аус ууеит, уи нас уахь ҳаӡӡом ҳара, аха ажәалагьы егьилагьы хәыҷык ирӡаны егьины ҳауи, зынӡаск уи ҟалаӡомызт, дықәгыла данцәажәозгьы ыҟан, абри инахәҭаз егьи адгылара азаҳа, убас, значит, убри аганахьала са издыруеит, убри азаҳа даара, значит, дадгыланы дшыҟаз. Витали Чамагәуа игәалаиршәоит 1992 шықәса рзы Аԥсны аибашьра алагара иадҳәалоу ахҭысқәа. Раԥхьатәи амш сгәалашәоит сара. Значит, ҳара нас ҳаибыҭаӡамызт бџьарла, ижәдыруан. Аха сара издыруан, абри Валери Сангулиа ҳәа дыҟоуп, хаҵа бзиак, убри, значит, убри Валери Аршбеи сареи ҳаиқәшәеит, ҳшеиднагалазгьы сгәалашәаӡом, аха абри ацҳа ҟаԥшь ҳаҟоуп, абри, значит, убра детская больница ахаҿы ҳгылан, избанзар абанҭ иԥжәаны иааиуазар, ак ҟаҳҵап ҳәа, арахь иаҳкыз абџьар уамакгьы егьыҟаӡам. Сангулиа автомат иман, Валери Шалович ашәақь иман, саргьы тапанчак сырҭеит. Убас ҳгылан, убри, значит, раԥхьатәи аԥышәара ҳа иҳаман убра ацҳа ҟаԥшьы, значит, азааигәароуп уи. Ахьаҵра ҟалеит. Ишцоз абри амашьына Валери аруль икын, Сангулиа дақәтәан, убри авертолиот уаҳа иаацрымҵит, абни ацҳа ашьҭахь ахала ианалага амҩа, иаарацрымҵӡакәа ишреихсыз, амашьына рҟәаҟәа зынӡаск Сангулиа ишьапы иақәшәеит, аха ииулакгьы далеигеит. Гәдоуҭа абольница днаганы дышьҭеиҵан, имашьына зынӡаск узахәаԥшуа иҟаӡамызт, кылҵәарак хамамза-амаӡамызт. Раԥхьатәи амшқәа рзы Валери Аршба Афонтәи агарнизон еиҳабыс дҟарҵоит. Араҟагьы иара инапы ианырҵоит аиҿкааратә усқәа. Дшыҟаз Афон дрышьҭит, начальник гарнизона ҳәа 30-ҩык иццаны. Убра, значит, апорядок еиҿкаатәын, ак ҟаҵатәын, егьин, убра дреиҳабын. Убри аамышьҭахь иусура анырбагьы, Гәдоуҭа дааргеит Гиви Камугович ихаҭыԥуаҩыс. Комендант изамс дҟарҵеит убра. Начальник гарнизона изамс дҟарҵеит. Ус дшыҟаз егьи, ну, иубаша ус гарнизон аҿы иҟаӡамызт, апозициахь ицон, иаауан, уахь рнапаныз ҟарҵон, апозициахь ашьҭахь, уагьы апорядок аҿын аҟаҵара. Убри ашьҭахь аамҭа ааит, ахҭысқәа цо иалагеит, значит, ахаҭарнак дырҭаххеит Адыгеиа. Адыгеиа, избанзар, ацхыраара аҭахын, арахь ҳашҟа иԥшуан, аха абри, значит, аилыргара, ацхыраара аӡәы инапы ианҵатәын Аԥсны аганахьала. Владислав далихит Аршба. 1993 шықәса март мзазы Владислав Арӡынба идҵала Валери Аршба Адыгатәылаҟа Аԥсны ахаҭарнакс ддәықәырҵоит. Ари адҵа ансырҭа азныказ мап ацәыскырцгьы салагеит. Аибашьра шцо Аԥсны ааныжьны ацара маҷк исцәыхьамҭахеит, аха Владислав Арӡынба исҳәоз дагьазымӡырҩит, иҳәоит Валери Шьалуа-иԥа. Ашәҟәы сыдҵан сишьҭит Џьаримов, усҟан президент Республики Адыгеиа ҳәа уа даан хадас. Сидикылан, егьин, аусура салагеит. Агуманитарная помощь иҟаз зегьы, абри ирацәаны, даараӡа ирацәаны, уи иара даже иҭыхны иҟоуп акадрқәа анааҳашьҭуаз, абри амашьына дуқәа ами, 20 тонн зкуа, 15 тонн зкуа амашьына дуқәа, 10 раҟара, 15 раҟара зныкала ианааҳашьҭуаз аан, амакарон инаркны, ашьақар инаркны, афатә. Аха уи адагьы, абри, ишԥасҳәари, атракторқәа, азапчастқәа реиԥш еимыхны, атанкқәа иаҭахыз, егьырҭ атехника иаҭахыз еимыхны, уа иҟаҵаны абри азапчаст иахьӡузеи, абри атракторқәа иртәызшәа, оформление ҟаҵаны, таможня аҟны убас иааҳашьҭуан. Хымш аҭахызар, мышкала иҟаҳҵон. Сара излаздыруала, изласаҳауала, дара изларҳәола, убра даара аус бзиаӡаны иуит. Абри Џьарима ҳәа ауаҩ ду иҟоу, еицырдыруа Кавказ президентс дыҟан усҟан Адыгеиа. Даара дизааигәаханы дҟалеит абри Аԥсны ахаҭарнак убра инарышьҭыз. Убри Владиславгьы, убригьы зегьы ибон ишыҟаиҵоз, иааиҳәалак зегьы аҭыԥ иқәҵаны, ишахәҭоу ала иҟаҵаны, абрахь Аԥсныҟа аматериальная помощь аума, ауаа роума, иаараны иҟаз роума, инеираны иҟаз роума, зегьы-зегьы аҭыԥ иқәҵаны иҟаиҵон. Сара сгәы иаанагоит, иахьцалакгьы абни аобком аҿы аусурагьы даара иухәоит, ауаҩы ихәоит, адисциплина, апорядок, егьи змаз уаҩуп иара, аиҿкаара аус аҿы иара иеиԥш еиҿызкаауаз аӡәгьы дыҟаӡамызт. Нас ани ахьаҵра закәугьы издырӡомызт, аус иҟаҵа ҳаниарҳәалакгьы убри ҟаиҵаанӡа даангылаӡомызт. По сути, нас познакомила и подружила война. Я в то время работал вице-премьером Республики Адыгея, занимался вопросами национальной политики и внешних связей. Ну, и мы занимались одними и теми же вопросами. Поэтому с Валерием Шаловичем, с ним Руслан Хатуевич, Карабетов Аслан, вот те люди, которые с ним плотно занимались, и мы работали. Вы знаете, с первых дней он нас удивил, во-первых, своей коммуникабельностью и дипломатичностью. Это действительно была школа и для нас, мы молодая республика были. Валерий Шалович за короткое время, знаете, он нашел подход ко всем. У него сложились добрые отношения с нашим первым президентом Асланом Алиевичем Джаримовым, такие-то доверительные, с членами Кабинета министров. Он дружил со многими депутатами Верховного Совета, знал всех глав администраций городов и районов Адыгеи, руководителей предприятий многих и простых людей. Мы оказывали гуманитарную посильную помощь. Вот в каждом килограмме муки, сахара, зерна, литре горючего или масла есть доля труда, переживаний и побед Валерия Шаловича. Может быть, без его участия такого объема и в таком количестве мы не могли бы и решать вопросы. Это вот говорил о его умении находить контакт с людьми. Он очень работоспособный, вот, коммуникабельный, еще раз хочу повториться, и, ну, оставил добрый след у нас в республике. Шықәсык инацны ицоз аибашьраҿы ҳауаажәлар аиааира ргеит. Аха иуадаҩын аибашьра ашьҭахьтәи аҭагылазаашьа. Шәаҳәарада, аиҭашьақәыргылара аҭахын. Уи аус аамҭа рацәа ақәырҵтәымызт. Абраҟа иаҭахын зуси зажәеи еимадаз ауаа. Иара убри азы акәхап Владислав Арӡынба изиҭаххаз Валери Аршба иеиԥш иҟаз ауаа иааигәара рнагара, аус рыцура. Валери Шьалуа-иԥа Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩра анидыргала, еснагь еиԥш акыр дазхәыцит, иҩызцәа дразҵааит, иара изы ихадан урҭ рабжьгарақәа. Абра скабинет аҟны дыҩналеит 95 шықәса рзы. Уара, иҳәеит, Владислав дсыԥхьоит, иҟоу узымдырӡо, џьара еилаҭәарак ыҟоума, егьиума, усҟан саргьы апарламент салан егьи, мамоу, сҳәеит, усгьы акгьы сыздырӡом. Нас ахәылбыҽха зегьы еилаҳкааит. Адыгеиантәи уааи ҳәа изиаиҳәаз убри ауп, иара ихаҭыԥуаҩыс, иара икандидатура алаигалеит Владислав. Уигьы машәыршақә иҟамлаӡеит. Абри аибашьра анынҵәа ашьҭахь егьи сыԥхьан сааигеит. Ноиабр, декабр азыҳәан. Декабр азыҳәан сааиган, декабр нҵәон шьҭа, Новый год аҵх. Сааиган, ҳаицәажәан, егьи ус иҳәеит, абра аус еицаҳулар сҭахуп, иҳәеит. Аус еицаҳаму, сҳәеит, вообще схы иҭан. Мамоу, иҳәеит, уара аус еицаҳулар сҭахуп, абра вице-президент, ус иҳәеит, шԥахәаԥшуеи ҳәа, сшԥахәаԥшуеи, ну, са сзыҳәан, ишԥасҳәари, схы иҭамызт, сгәы иҭамызт, тем более ари уаҩ дуӡӡа, политик дуӡӡа, нас уи ус ицура даара ицәгьан, схәыцуагьы, мамоу, иҳәеит, уаҵәы апарламент еилатәоуп, рнапы ҩахарала уалырхып ҳәа сгәы иаанагоит, иҳәеит, ақьаадқәа сышьҭуеит, иҳәеит, уаҵәы унеиуеит апарламент аан, иҳәеит. Апарламент аан адырҩаҽны снеин, Уазган дыҟан, ус егьырҭ ари даадыруеит рҳәеит, абас ауп рҳәан, в общем, скандидатура ықәдыргылан, рнапы ҩахан саалырхын, вице-президент сҟалеит. Хәышықәса уи аԥхьатәи. Нас хәышықәса анынҵәа, ҿыцны дықәымгылоз, усҟан иаргьы апрезидент даналырхуаз, апарламент алами аԥхьа, вице-президентгьы. Нас ҿыц ҩымз раҟара шыбжьаз, уажә исгәалашәом, хымзгьы раҟара бжьазар акәхап. Ус сҳәеит, Владислав Григори-иԥа, сҳәеит, дара кандидатурак даҽак шәымазаргьы иҭабуп идуӡӡаны. Абас исылшоз ала хәышықәса аус еицаауеит. Уи иҳәеит, ҩыза, уаламцәажәан, иҳәеит, сара сцоит, уаргьы вице-президентс еицуцароуп, иҳәан, еиҭа хәышықәса аус еицаауеит. Хәышықәса рнаҩс Владислав Арӡынба ҩаԥхьа Аԥсны аҳәынҭқарра хадас даныҟала, убасҟангьы Валери Аршба ихаҭыԥуаҩыс дҟалоит. 10 шықәса аус еицыруеит. Урҭ аамҭақәа сара сыԥсҭазаараҿы иалкаау аамҭаны сахәаԥшуеит, иҳәоит Валери Шьалуа-иԥа. Убысҟан ҳара аус анаауаз, ишԥасҳәари, ҳахәаԥшӡомызт, абри џьара акы анырҵом, егьим, аус аауан, аус. Абри ҳадырҵоз. Авице-президентс шәыҟан акыраамҭа. Лымкаала иарбан усқәаз шәнапы ианыз? Иахьа абри авице-президент иҭыԥ даҽакала иахәаԥшуа иалагеит, насгьы убри азыҳәан шәгәаанагара. Иахьа вообще саргьы даҽакала сахәаԥшуеит иахьала. Аҳәынҭқарра ахада, ну, аԥхьа, абри, ишԥарҳәари, шәҟәыла иҩын. Значит, абри аиқәшәарақәа, ассоциациа Северный Кавказ ҳәа иҟан, социально-экономического развития, ҳаргьы убра алахәыла ҳәа ҳалан, убра абри Аԥсны аделегациа ицоз, убра аиҳабыс, убри снапы иадын, нас абри правоохранительный орган ҳәа иҟоу, уи рнапала иҩны, абри, абри, абри удуп ҳәа иҩны исыман. Аус, иара ус, иара ишану ала, иара азакәан, ну, выполняет отдельные поручения президента. Уажә ишыҟоу ала, уажә ҳҭагылазаашьа, аҳәынҭқарра ахада даныӷәӷәо, ну, авице-президент, иара полномочия ҳәа даара ицәгьоуп, иара иавторитет ала ихы ҭимгозар, егьырҭ уаҳа аӡәгьы дизамхом, аӡә дизаҭом. А? Инаигӡо аусқәа маҷума? Инаигӡо, во-первых, имаҷуп, иаҳәо аконституциала дныҟәар, акгьы инамыгӡеит ҳәа. Администрациа ахада иаҳа инапынҵара иаҳа иӷәӷәоуп уажәы авице-президент иаҵкьыс. 2004 шықәса рзы Аԥсны имҩаԥысуан алхрақәа. Усҟан аҳәынҭқарра ахадарахь инеиуаз рхыԥхьаӡараҿы дыҟан Валери Шьалуа-иԥа. Убасҟангьы Владислав Арӡынба сизымҵаакәа уи ашьаҿа ҟасымҵеит, иҳәеит иара. Аха Валери Аршба анаҩс даназхәыц, икандидатура ықәиқәоит. Усҟан аҳәынҭқарра хадас иҟалаз Сергеи Багаԥшь Валери Аршба идигалоит администрациа напхгара азиурц. Сергеи Багаԥшь иаан администрациа аиҳабыс аус иуан. Убысҟан иаҳҳәап, даара даацхрааит ҳуниверситет. Валери есымша дазҿлымҳан ауниверситет апроблемақәа. Иаҳҳәап, аԥсуа бызшәа акомпиутер технологиақәа рыларҵәаразы абра апроект шьҭаҳхит. Борис Џьонуа далан, Владимир Касланӡиа далан, Виктор Маланӡиа, нас Санкт-Петербургынтә иаагеит профессорк, Казанынтәи даагеит профессорк. Валери иаан убысҟан убра администрациаҟны аус аниуаз, иара идын абри аԥсуа бызшәа арҿиара, значит, акомиссиа аханҭаҩра. Есымша амза нҵәаанӡа иахәҭоу аԥарақәа абри ҳпроект азыҳәан есымша иҳауан. Валери Аршба аҳәынҭқарра хада иадминистрациа хадас даныҟаз инаигӡаз аусқәа маҷым. Убасҟан Сергеи Багаԥшь идҵала аус адиулон аԥсуа бызшәа аҿиаразы апрограмма, уи аларҵәаразы иҟаҵаз апроектқәа маҷым. Валери Аршба даара игәы иалоуп урҭ зегьы аҵыхәанӡа рынагӡара ахьилымшаз, иара ихарала акәым, еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ирыхҟьаны. Сахылаԥшуан ауниверситет аҟынтәи аҵарауаа, абни аҟынтәи уажәы абигьы ҳәа изышьҭоу аҵарауаа ааины, иҭрыжьшьа, асловарқәа иарбан иҭрыжьуагьы, иҭрыжьуа ашәҟәқәа апрограмма ҟарҵон. Иааганы иҳарҭон. Нас уахәаԥшыр, ара аԥара рацәаны иҭахуп, аха анцәа иџьшьаны, уи са сакәӡамызт аԥара змаз, аҳәынҭқарра иаунажьыр акәын. Сергеи Васильевич иакәын ус иҟан иҟаз аҳәынҭқарра хадас. Даара ҳанеицәажәалак, иаргьы мап икӡомызт илшоз ахәыҷы аҟаҵара ҳаҿын, асловарқәа рацәаны иҭҳажьит, егьит, уажәыгь ҳаӡбахә ахьырҳәо ауп, избанзар, имаҷӡамкәа, аха иҵегьы иҟаҳҵаша рацәан. Компиутерный аларҵәара, компиутерная технологиа, компиутер аауртыр, ԥсышәала ицәажәо аҟаҵара ҳаҿын. Егьҳагӡамызт. Нас ҳара аусура ҳанаҟәыҵ, уи аанхеит, нас абжа аҟара ҳнеихьан, абжа еиҳарак. Акассетақәа ҭҳажьхьан, егьи ҭҳажьхьан, Башкириантәи иааганы, Санкт-Петербургтәи иааганы аучёныйцәа даара иӷәӷәаны ус адааулахьан. Избанзар, уи аусура, избан, ахәыҷы акомпиутер ҳәа ибзиа имбо, акомпиутер анааирт аԥсышәала дцәажәо, иҩыза диацәажәо, иаҳагьы иднамырҵо, иахәамԥшуеи, аха иаанханы иҟоуп, уажә ҿыц иалагеит ҳәа соуп, Олег Алексеевич сара ҳаибабон, ус иҳәеит, уа ирыдиҵазаап, иалагеит, уи даара ус бзиоуп. 40 шықәса инареиҳаны Валери Шьалуа-иԥа еиуеиԥшым ауаажәларратәи аҳәынҭқарратә усқәа инапы рылакын, илшоз ала ихы дамеигӡеит, еснагь ҭакԥхықәрала урҭ наигӡон. Иара дызҿызаалакгьы зегь раԥхьа иргылон ауаҩра. Аполитика ауаа рацәажәашьа дақәшәозароуп, убри ауп еиҳагьы ихадоу ҳәа азгәеиҭоит Валери Шьалуа-иԥа. Абра уаҩы дааины, улымшаргьы, гәык-ԥсык ала угәы ҭыӷьӷьа, абри ахьаа имоу, уара ухьаа еиԥш иудкылан, уанидгыла, иузыҟамҵаргьы, абри акоридор аанӡа аҩык ианцоз, ианынаскьазгоз, анцәа шәиныҳәаат, Владислав, уара, ну, Сергеи данаа, Сергеи, абас ҳныҳәан ицон ирзыҟоумҵаргьы. Ауаҩы ихьаа уара утәы еиԥш ианудукыло, ауаҩы даҽакала игәы иаалоит, аԥсуа убыс дыҟоуп, уи, егьырҭ исыздырам ишыҟоу, аха абас ҳгәы ҭыӷьӷьа ус аауан ҳахьаҿыз. Уи азыҳәан ҳгәы ҭынчуп. Уажәыгьы са исхашҭхьеит, зааигә ҳрыцхраара, уахьырбалак, уаннеилак, қыҭак ааны анцәа шәиныҳәаат, хәыҷы данааз шәицхрааит, ари ачымазарахь ҳанцоз шәицхрааит, абри рҳәоит си. Валери Шьалуа-иԥа уск даҿымкәа ихы дақәиҭны аамҭакгьы ҟамлац. Аполитикатә усқәа анаанижь, анаҩс идыргалоит даҽа ускгьы. 2011 шықәса рзы Амилаҭтә олимпиатә комитет еиҳабыс дҟарҵоит. Иахьатәи аамҭазы Валери Шьалуа-иԥа гәацԥыҳәарыла ари аус наигӡоит. Аспорт аганахьала иахьа иҳамоу аихьӡарақәа маҷым, аха еснагь еиԥш араҟагьы ауадаҩрақәа рацәоуп. Убарҭ иахьынӡауа рыӡбара ҳҽазаҳшәоит, иҳәеит Валери Шьалуа-иԥа. Валери амилаҭтә олимпиатә комитет дахагылоуп. Ибзиаӡан ицоит аусқәа. Кырынтә Урыстәыла олимпиатә комитет, Сириа олимпиатә комитет, сҳәаз еиԥш, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа, Урыстәыла асубиектқәа, значит, реимадара аҟны џьабаа маҷӡам, иныҟәигоит ишахәҭоу еиԥш. 2011 шықәса инаркны абри даара аус адаулеит, Международный олимпийский комитет ҳәа иҟоуп, ахь ашәҟәы ааҩит иаразнак. Нас Аурыстәыла аиҳабыра Жуков ҳәа даан, Александр Дмитриевич, Олимпиа комитет аиҳабы, уи иахь ашәҟәы ааҩит, уа ҳаиқәшәеит, ҳаицәажәеит. Аха Урыстәыла ари ҳара ҳхаҵаӡам уажәыгьы, уи даара ишԥасҳәари, убри Олимпиатә комитет, абри спорт высших достижениях ирҳәо, уи аҟны аполитика аҳәа ирацәахеит, уажәы иара аполитика ахаҭа аҟныҵгьы. Избанзар, ирҭаххар, иахәаԥшуеит, ирҭахымхар, зынӡаск иахәаԥшӡом, зынӡаскгьы иуацәажәаӡом. Средняя Азиа республикақәа Олимпиатә комитетқәа ахьаауа ахь ашәҟәқәа ааҩит. Белоруссиа ҳаиқәшәеит, Ермантәыла ҳцеит, егьи ҳцеит, ус ҳашнеиуаз, абри ҳшаауаз, нас аконцепция развития олимпийского движения Абхазии ҳәа иҟаҳҵеит, 25, 2025 шықәса аҟынӡа, абас шықәсыла иҟаҳҵо, иҳалшо хәыҷы, убри ала ҳаауан. Ус ҳшааиуаз, убас иҟалеит, Сириа Олимпиатә комитет, ҳаицәажәара маншәалахозшәа аабан, ашәҟәы ааҩит, нас ацара ҳцеит, ҳааит, ҳаицәажәан, ашәҟәқәа ааҩын, арҭ егьырҭ ирмазҵааӡакәа иаҵааҩит ақьаадқәа. Значит, ус ишеицауло, ацхыраара шҳарҭо, ҳара иҳалшо ала, дара спортсменцәа аауа, ҳара аделегациақәагьы абас иаҵаҩны убри аԥхьатәи иҟаҳҵаз усуп сынтәа. Уус аҵыхәанӡа инаугӡаанӡа, заа алацәажәара аҭахӡам, иҳәоит Валери Аршба. Ҳагәҭакы маншәаланы ианыҟала, хымԥада алҵшәа иаразнак зегьы ирбарҭахоит. Иахьа Олимпиатә комитет аусура еиҿкаауп, аԥхьаҟагьы иҟарҵараны иҟоу азгәаҭаны ирымоуп. Агәыӷра ыҟоуп алҵшәа бзиақәа шыҟало. Хымԥада, аиҳаракгьы уи зыбзоуроу Олимпиатә комитет аиҳаб иоуп. Валери Шьалуа-иԥа данқәыԥшыз аспорт даара бзиа ибон, ашьапылампыл дазҟазан. Сҳәари, саныҷкәыназ аахыс аспорт бзиа избоит, ампыл асрагьы, аспорт исымоу хәмаруагьы ыҟаӡам, зегьы саныҷкәыназ аахыс. Актәи ашкол сҭан Тҟәарчал. Уа аспорт усҟан аҵара анаҳҵоз даара, даара, ишԥасҳәари, иахылаԥшуан. Нас Урыстәыла санҭала, уагь сыхәмаруан, ампыл, ашьапылампыл асра саҿын, уагь мастер, кандидат мастера спорта ҳәа аҟынӡа снеит. Абри «Спартак» Саранск ҳәа иҟан, уи аҟны сыхәмарит ҩ-сезонк, нас қырҭуа ҷкәынакгьы даара, «Динамо» Тбилиси ҳәа уа дыхәмаруан, нас шықәса, нас уахь данца, уаҟа иҵегь дыхәмаруан, Динамо Тбилиси аҟны. Убра ҳахысит. Аспорт сара есымша бзиа избон, нас абри аспорт иалаз ауаа ирацәаны издыруан, уи ауаҩы дузымдырӡакәа ус схала ҟалаӡом. Изхысҳәаауа, уажә Поздняков ҳәа, Жуков иҟаз Поздняков ҳәа дааит уажәы Олимпиатә комитет Урыстәыла аиҳабы. Дшаазҵәҟьа ашәҟәы ааҩит, ашәҟәы анааҩи уахь адҵақәа риҭан егьин, иара исҳәеит, шәзаҵамыҩуазар, иара ус ҳаицхыраара, шәҳацхраарам уи џьара, аспорт иаҭаху инвентар аума, даҽакоума, абыржәы неиқәуп акы аарышьҭит, олимпийский учебник ҳәа иҟоуп. Ашколқәа рзыҳәан абри Аԥсны иҟоу ашкол аспорт, аспортсменцәа аспорт аами, убра иахьыҟоу, ираҳҭар уа абри аспорт ахьымҩаԥырго уа ирзаԥхьалоит, егьиуеит олимпийский учебник, убри ала ҳалагеит. Убри хәыҷы-хәыҷла иаҵаҳмҩыкәагьы ус ҳахьеицхраауа, иҳацхраартә иахьыҟоу, иагҳажьӡом, убри аганахьалагьы ҳаҿуп. Ауаҩы иқәрахь днаскьо даналагалак, сыԥсҭазаараҿы иҟасҵаз, сзыхьӡаз, сызхьымӡаз ҳәа дазхәыцуа далагоит. Убри аан абзиа аган еиҳагьы иаликаауеит, ааԥсарак имам иахьагьы, макьанагьы исылшо азы схы сеигӡом иҳәоит, имӡакәа ицәыригеит ишимоу агәҭакқәагьы. Абарҭ альбомқәа абра, аус ахьызуа исымоу, уажәы альбомла акы Владислав Григори-иԥа изкны альбом дук ҭсыжьыр сҭахуп, даара ибзиақәа сахьақәа ауп, егьи ауп, аха абри ҳшахәаԥшуа, абра ари Сергеи Васильевич даныҟаз атәы ауп. Ара аԥхьатәи аделегациақәа анаҳадаҳкылоз, абас ишыҟоу. Ари арбан шықәсоу? Ари арбан шықәсоу, ари 2000 2005-тәи ашықәсқәа рнаҩс акәын. Хәба, быжьба, аи, ари быжьба. Ари 2005, аҳа, ари иахьыҟоу. Ари 2005 ашықәсаан, Владислав, ари инаугурациа анимаз, Сергеи Васильев-иԥа, инаугурациа анимаз, Владислав Григорьевич ателефон дысзасын, ус иҳәеит, абри атрибут ҳәа, ну, инаугурациа, ну, аҳәынҭқар иҟаз атрибутқәагьы ҿыц иҟало иахьеимеисуеи, ус исеиҳәеит, абри атрибутқәа иаҭаху зегьы уманы унеины, инаугурациа аныҟарҵо, Сергеи Васильевич инапы ааниркы иҳәан, уажәы ара абираҟ скуп, абираҟ наган инапы иасыркит, егьырҭ иҟақәаз, алабашьа, нас, апечаҭ ҳәа ирҳәо, урҭ зегьы наган, урҭ зегьы ирысҭеит. Абри афотографиа. Ари Владислави шәареи шәеицәажәеит. Ари Владислави сара адҵа сиҭан, сара усҟан, ишԥасҳәари, аус зуан. Аус зуан. Уи азыҳәан ауп аус зуан азыҳәан, иҟаз администрациа аҟынтәи Владислав ихьӡала атрибутқәа наган Сергеи Васильевич ҿыц иҟарҵаз инаган исҭеит. Инапы иасыркит. Абас абри аҵакы змоу абри афотографиа. Абас еиԥш иҟоу ахҭысқәа шәгәалашәо даара ирацәоуп, усоума? Даара ирацәоуп, ара абарҭ абри еиҭах асахьа аҭыхны иҟақәагьы, сара альбом аҟны иҟоу исгәалашәо ирацәоуп, да, имаҷӡам. Ну, ишԥасҳәари, зегьынтәарак иарбан мзоу, иарбан ашықәсу сцәеилагар ауеит, аха, ну, 80% рҟынӡа издыруеит ианыҟаз. Амалра шьыпк иҳахьыз убри ауп убысҟан ианеизаагоз, иара иҳҭызхуазгьы Попов абри инаҳамҵаӡеит, ашықәс изызкыз, егьиз ашықәсқәа, амзақәа иахьанаҳамҵаз ауп. Ажәакала, шәара абарҭ асахьақәа зегьы реидкылара, реизгара бзиа жәбоит, усоума? Ну, бзиа избоит, избанзар, абрахь абри альбом ҳәа ирҳәо аҟны иҟасҵар ауеит, аҩны еиҭа исымоуп урҭ, агагашьа амамкәа узахәаԥшӡом. Мызкы уадтәалан уахәаԥшуазаргьы убри аҟара ауп. Абри аҭоурых иатәуп, аха еилыхны, егьи, нас џьара альбомшәа иҟаҵаны, егьи, нас егьырҭ аҿарацәагьы адәыхәа иахәаԥшуа иҟазар бзиоуп, уи са сзыҳәан мацара акәым, иара ус аҭоурых аҟны акыр иахәозар. Валери Аршба иԥшәмаԥҳәыс Алла Акаба ирааӡеит ԥшьҩык ахшара, ирызҳауеит хәҩык рмаҭацәа. Ари аҭаацәараҿы иҟоуп аҳәоуеиқәшәара, аилибакаара. Валери Шьалуа-иԥа иԥшәмаԥҳәыс еснагь дырӷьажәҩан дивагылан, иҟалап аиҳаракгьы аҩны усқәа лара лнапы ианызҭгьы. Сҭаацәа рганахьала исыгу рацәоуп. Аиаша басҳәап, усҟан иҵегь ҳаҷкәынцәан, бзиа аполитика ҳаҿын, ашьжьымҭан шаанӡа сцон, аҵхыбжьон, абри ҳшаҿыз, сҭаацәа схашҭит, схәыҷқәа схашҭит. Сыҩуа шсашьҭаз, сыҩуа шсашьҭаз, идухеит. Идухеит. Идухеит, аха ус ҟаимҵароуп. Уажәы дполитикума, дзусҭазаалакгьы, аб зегь дароуп, дахылаԥшыроуп, иҭаацәа уаҳа ԥсыхәа амаӡам. Иухоумыршҭроуп уҭаацәа, избанзар, зны уажәуеит, аполитика уаҟәыҵуеит, егьи уаҟәыҵуеит, ианахәҭоу, ишахәҭоу ала уи аӡәы ихы ирахәон џьара инаган акырзыҟаҵап ҳәа акәым, ианахәҭоу амҩа иқәҵатәуп, нас даргьы рҽадырӷәӷәоит, уаргьы уажәы хәыҷык иааухылаԥшуеит иаҳа. Избанзар, уара ухала акгьы рзыҟамҵаӡакәа, амҩа иаша иқәымҵаӡакәа, ус иаанхар, уи ҽеиӡам. Уажәоуп ианылскаа, амала санажәы, Егьырҭ ирасҳәоит аҿарацәа, абас ҟашәымҵалан, абааԥсы ҳәа. Ихылаԥшыроуп абзиа, аԥҳәыс лхала егьа илҭаххаргьы, ишԥасҳәари, ну, илылшаӡом егьа ҟалҵаргьы, ахаҵа даҟазароуп аҩны ишахәҭоу, ианахәҭоу, амҩа иқәиҵароуп аҿар, ахәыҷқәа, убасоуп аԥсҭазаара, адышкала иауӡом. Валери Шьалуа-иԥа имоҭацәа дрызқәдууп. Уажәшьҭатәи сыԥсҭазаара зегь дара роуп изызку, иҳәоит абду. Амоҭацәеи абдуи рымаӡақәа еилоуп, еснагь дрылабжьоит. Дара ракәзар, ибзианы ирдыруеит, еилыркаауеит ирыду аҭакԥхықәра. Ҳаизыҟазаашьа даара ибзиоуп. Иҵегь ианхәыҷқәаз, ари аҳәсақәа еиҳа ирышьҭамзи, аха са ҳанырбалак, са сахь иҩны иаауан, бабаду ҳәа. Арҭ закәи рҳәеит, абас ҳаҩуа ҳрышьҭоуп рҳәеит, уара акгьы ҟауҵаӡом, уара ушьҭоуп, избан са сабдуп сҳәеит, абду бзиа дырбоит иаҳа. Хәҩык сымоуп, хҩык духоуп. Сара Ҟрым аҵара сҵоит, сааит иахьа сабду имшира идысныҳәаларц. Даараӡа сеигәырӷьеит иахьа ҭаацәала зегь ҳахьеизаз. Насгьы сгәы иахәеит иҩызцәа, иқәлацәа ахьааз имшира идырныҳәаларц. Иаҳҭахуп изеиӷьаҳшьарц агәамч, агәабзиара, анҵра ду. Иахьа абас дыԥшӡаӡа, дхааӡа дшыҟоу еиԥш, еиҭа шәышықәса дҳавагыло. С дедушкой часто разговариваем, всегда советуют вести себя достойно, хорошо, показывать себя только с лучшей стороны, поступать по справедливости только. Вот так. Разговариваем с ним, ну, созваниваемся очень часто. Вести себя, чтобы не забывал, откуда приехал, с какой фамилией ты, какую фамилию носишь, аккуратно себя вести везде. Это дедушка, это вот такой человек в моей жизни, который вручил мне первую такую художественную литературу в руки. Мы с ним это обсуждали, говорили об этом очень много. Он очень сильно злился на меня, когда у него есть там огромная библиотека наверху, на втором этаже в доме. И для него каждая книга, он знает, где она лежит и как она называется, условно говоря. И когда он не находил какую-то книгу, он всё время мне звонил и говорил: «Эсма, это ты утащила книгу?» Для него это всё было очень вот так вот, да. А потом, когда я уехала уже, конечно же, мы стали, ну, как бы меньше общаться, но он, тем не менее, всячески поддерживал и меня, и всех вообще нас. У нас с дедушкой шикарные отношения, я его очень сильно люблю, и хорошо, что дедушка у нас есть. Дедушка меня возит в школу, и каждое утро. Я никогда не опаздываю. Валери Шьалуа-иԥа иԥсадгьыли иуаажәлари рҿаԥхьа илшаз рацәоуп. Аполитик ҟазшьала дыџьбаразароуп, аха ауаҩы изы игәы ԥшқазароуп, иҳәоит Валери Шьалуа-иԥа. Ну, шьҭа исҳәар сылшоит, избанзар сықәрагьы шьҭа имаҷым, аҭаҳмадара салҭагылоуп. Аполитик ауаҩ бзиа дибароуп ауаҩы, есымша са исҳәон, ауаҩ бзиа данимба, уи деиҳабуп, деиҵбуп, ақыҭа аҟны аус иуеит, домохозяйкоуп акәым, ауаҩы даннеилак, ауаҩы пату иқәҵан, бзиа дибаны, абри ихьаа, иара ихьаа еиԥш идкылан, аџьабаа идбалан, сицхраап ҳәа ауаҩы даныҟала, дунеихаан дырхашҭӡом. Убыс аԥсуара, аԥсуара убыс иҟоуп. Ауаҩ бзиа дибо даныҟала убыс ауп, иара данхәыҷу, ишысҳәаз еиԥш, ишахәҭоу ԥсуала дааӡазар, ауаҩ бзиа димбар ҟалаӡом. Нас уахьцалак, иара уҟоума, даҽаџьара уцаргьы, абри аус ахьууа, уа даҽакала иахәаԥшуеит, избанзар абри зегьы анырбалак иунырбаауеит. Абри акы аԥхьа иргылан. Агьырахь, аҳәынҭқарра аус аҟан даннеи, аус аҟан, аҳәынҭқарра аус аԥхьа игылазароуп, ихатә ус акәымкәа. Уажәы зны-зынла ус иҟалоит, џьоукы ус зуа рхатәқәа усқәа еиҳахо иалагоит, аҳәынҭқарра ус иаҵкьыс. Уи изы ауаҩы аҳәынҭқаррахь домышьҭроуп. Ара Шәлиман Аршба ҳәа даан, уи ашәҟәгьы ҭижьхьеит, Дмитри Жуков ҳәа даан, писатель дук, дыԥсит уажәы. Ашәҟәы ҭижьхьан Шәлиман Аршба изкны, нас ҳҭоурых, Арышаа ҳҭоурых изкны ашәҟәы ҭижьхьан, уи ианын Аршбеи Аршаа рзыҳәан. Урысшәала убыс ианын: «Если он не насытен, на государственную службу дышәмышьҭын» ҳәа. Зызхара ҟамло аҳәынҭқарра аус ахь дышәмышьҭын ҳәа абас иҳәон абри аҭаҳмада ду, 123 шықәса ихыҵуан. Нас убри Сгәы иаанагоит, аус ахьызуаз иарбан ҭыԥзаалакгьы аӡәы игәы насмырхеит ҳәа. Ишсылшоз ала сус насыгӡон, ауаҩрагьы убри аан зегь раԥхьа исыргылон. Валери Шьалуа-иԥа аибашьраан иџьабааи аҳәынҭқарратә усқәеи ҭакԥхықәрала рынагӡареи рзы ианашьоуп Агәымшәаразы амедали Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡареи. Апрезидент, ижәдыруеит, аконституциала иус нагӡараҿы иҟоу. Уи апрезидент идиҵо адҵақәа наигӡароуп. Аха баша-маша акәӡам, ани исыӡбалак иназыгӡоит ҳәа инҭкааны, ибзианы, инагӡаны иҟаиҵоит, избанзар, нас апрезидентгьы ахәшьара аиҭоит убри зегьы, ибоит, ани хәышықәса ауаҩы аус аницәажәо зегьы умба, убри зегьы идиҵоз, иаҳҳәап, Валери иман ирацәаны аҩызцәеи ақәлацәеи Северный Кавказ, аполитик дуқәа, агубернаторцәа, апрезидентцәа, уахь дишьҭыр, уск имазар Владислав, уи уа идыруан ишыҟаиҵоз аусқәа, ишынагӡоз атәы идыруан, избанзар, зегьы идыруан. Дыҟаӡамызт агубернатор, са издыруеит абри Ростов агубернатор иоума, Краснодар агубернатор иоума, Кавказ ареспубликақәа рҿы иҟаз аиҳабыра зегьы, зегьы дырдыруан, зегьы иаргьы идыруан. Избанзар, убас аҟазшьа иман, азнеишьа иман убарҭ рҿы. Убас идиҵон азҵаара. Уи адагьы ҽак шәасҳәар, хҭыск шәасҳәар сҭахуп, абри иахьа уиаҟара ирхашҭзаргьы ҟалап, макьана ирзымдыруазаргьы ҟалап. Ишәгәалашәома, Владислав акыраамҭа Москва дцон, даауан, ара, значит, мызкы даныҟамыз ыҟан, ҩымз аныҟамыз ыҟан. Усҟан Владислав аусԥҟа ҟаиҵон, указ ахьӡуп урысшәала иуҳәозар, убра убас ианиҵон. Сара сахьынӡаҟам, аҳәынҭқар ахадас дыҟазаат Аршба ҳанҵаны. Игәра игон, ибзианы дидыруан, диқәгәыӷуан азаҳауп. Убри, значит, даара акраҵанакуеит убри Владислав иҟнытә. Уаҳа, убри ада уаҳа аҳәара аҭахума, абри игәра ганы, ари ауаҩы президент аныҟауҵо, нас имчқәа ӷәӷәахоит дара. Ус иҟоуп ара аҭагылазаашьа. Ну, с Валерием Шаловичем мы уже знаемся очень долго. И вот знаете, когда начинаешь говорить о Валерии Шаловиче, невольно вспоминается, что история очень часто бывает как непостоянная девица. Кому-то может повернуться лицом, кому-то спиной. Вот мне бы хотелось, чтобы история повернулась к Валерию Шаловичу лицом, чтобы вся Абхазия не забыла, сколько он сделал для абхазского народа, для абхазского государства. Вы знаете, вот когда я, вот как-то любой человек делает невольно иерархию личностей, и вот там на самой вершине, так будем говорить, плеяда великих абхазов, начиная и Леон, Лакоба, Владислав Григорьевич, Сергей Васильевич, Тарас Миронович, ну, я беру тех, которые свое имя имели в истории. Вот почему-то я уверен, что если история повернется лицом к Валерию Шаловичу, его место будет там, тоже в плеяде великих. Ну, знаете как, это определяется, кто принадлежность, это может быть субъективное мнение, объективное мнение. Но в моем понимании это дела, мысли, философия человека. Вот я как-то вот часто вспоминаю один момент. Шли выборы президента Абхазии, я не буду говорить, кого конкретно, так? И вот я его спросил, мы с ним близкие очень, говорю: «Валер, а вот если победит тот человек, которого ты категорически против, и вы друг друга не понимаете?» Меня удивил его ответ. «Вот сегодня, — говорит, — он для меня мой оппонент. Но завтра, если он победит, он президент Абхазии, и я буду выполнять волю абхазского народа и почитать его как президента. Если он скажет: „Стань рядом со мной, помоги мне“, я стану рядом с ним не для того, чтобы работать на него или на себя, а на проблемы абхазского народа». Вот это, знаете, не каждый способен подняться над своим «я», вот нашим обыденным. «А, это мой оппонент, я буду». Вот Валерий Шалович сумел, вот это его сущность политическая, он готов был ради интересов своего народа пойти даже на компромисс со своим политическим оппонентом. Это как раз говорит о том, что он неординарная личность. Не каждый способен такое сделать. Ахааназ зхаӡыргара иашьҭамыз, аха аполитикаҿы ауаажәларратә усқәа рҿы уҳәа еснагь зус назыгӡоз Валери Шьалуа-иԥа аԥсуа иқәра бзиа дҭагылоуп, аха макьанагьы ааԥсарак издырӡом. И когда он стал уже впоследствии вице-президентом, он был 10 лет вице-президентом вместе с, работал с Ардзинбой, с первым президентом, потом руководителем администрации президента у Сергея Васильевича Багапш. Он и тогда продолжал укреплять наши экономические, социальные, политические, братские отношения. Вы знаете, хочу перейти на такой личностный вопрос. Одно дело, когда заявляешь о дружбе где-то с трибуны, где-то там можно говорить, где-то в каком-то кругу, а когда это касается семейных отношений, это уже совершенно другое. У Валерия Шаловича старший сын породнился с родом Карабетовых и замечательным родом из Адыгеи. Сегодня у Валерия Шаловича от этого брака растёт сын, студент одного из московских вузов, внучка, школьница, учится в Сухуми. Вот, поэтому у Валерия Шаловича хороший вот такой добрый след он оставил у нас в республике. Я рад сегодня ещё раз поздравить своего друга с юбилеем и сказать: тыкъфэраз, Валерий Шалович, уопсэу, къыуатэӏо. Нельзя забывать, что Валерий Шалович в самые трудные моменты истории нашего народа, нашего государства и воевал, воевал, как все остальные, и потом стоял в самые трудные моменты нашего, ну, так будем говорить, становления нашего государства, находился рядом с величайшими людьми, с Владиславом Григорьевичем, с Сергеем Васильевичем. И не просто там стоял. Вы знаете, вот у меня часто бывает так, что люди, которые в окошко видели, как проходит история, потом начинают себя видеть внутри этой истории. А Валерий Шалович своими руками делал эту историю. Поэтому я считаю его вот одним из тех великих абхазов, которые своими руками делали то, что мы сейчас, да, у нас много недостатков, но уже имеем много плюсов. Вот он один из тех, кто делал эти плюсы. Я могу пожелать ему только одного, чтобы наши потомки не забывали его труд, его громадный вклад в дело становления абхазского государства и отдали ему должное. Удачи давайте ему пожелаем. Изегьы рҿы иаашьҭыхны изеиӷьамгьы ыҟам, ауаҩы ишьҭацара ԥшӡан имоу. Даазриз изрыԥшӡоны, иааириз дыдрыԥшӡоны. Мҩа дықәланы. Ауаса игәы иҭоу ила иабо иааҵалоны, инапы ишаҭаху иааҵаланы Анцәа игәиршааит. Ихәыҷқәа имоуп, игәырӷьара имоуп. Иахьа ари акы дадукылошны, абри ариоуп ҳәа иурдыруашаны Шалва-иԥа дагьыҟахым. Иахьа уже дахьнаӡошаз, аурысцәа рҳәашьа, зрелый мужчина, зхабҩ ашьа ҭоу ауаҩы иакәуп. Уаа зрыԥшӡоз иоуп. Аԥсуааҿы иахьа раԥхьа игылаз ауаҩы, кыр аадзырбоз, кыр збаз ауаҩы иоуп, ԥшӡала ишьҭаԥшӡаны иҟаиҵааит. Ҩыгьы сыԥшашәны иҵааит. Дорогой Валерий Шалвович, вы думали, что не догоните меня, уже догнали. Так что я от души рад тому, что в здравии и в желании вы достигли такого прекрасного возраста, как 70 лет. И притом в такой прекрасной должности, как руководитель Олимпийского комитета Республики Абхазия. От души желаю вам самого наилучшего. Желаю вам здоровья, желаю многих друзей, желаю достичь того, что вы до сих пор не достигли. Мы любим вас и будем любить. Убри аҟынтә, Валери Шалва-иԥа, значит, ҳагьеиуацәоуп, ҳагьеиҩызцәоуп. Ҳаԥхьаҟа ирацәоуп аусқәа, ҳҿар рааӡараҟны, Аԥсны аԥхьаҟа агараҟны. Убра иҳалшо зегьы ҟаҳҵалароуп. Аԥсацәа рықәра ҳаргьы, значит, ҳазцәхьамҵроуп, иаҳбалароуп. Абри Кьамшьышь 133 шықәса ихыҵуан, Шлиман Аршба иаҳагьы деиҳан иԥсҭазаара даналҵуаз, абарҭ ҳарҿаԥшны, ҳаргьы ҳаԥхьаҟа апату уара иуқәу Аԥсны, саргьы зегьы среицәамзар ҟалап, Убри аганахьала иузеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, уҭаацәа, Арышаа мацара ракәым, Аԥсны зегьы бзиа узбо, уара иудгыло дыруаӡәкуп Валери аԥсуара ныҟәызго, Аԥсны дагымзаат, иҭаацәа дрыгымзаат, ҳара дҳагымзаат, иҩызцәа, иуацәа, иҭынхацәа зегьы ҳаԥхьаҟа, ишысҳәаз еиԥш, даара ирацәоуп аусқәа, убарҭ рыҟны аиааира ҳго Анцәа иҟаиҵаат. Валери Аршба ҭынч сыԥсы анысшьоз аамҭак сгәалашәом иҳәоит. Цхыраарак зҭаху изы иахьсылшо схы сеиқәҵом. Аӡәы сазихәаӡар, уи сара сзы ус дук ҟазҵа иаҩызоуп. Сгәырла дууп сыхшара, смаҭацәа, сеигәырӷьоит еснагь зымаҵ аура сазыхиаз сыуаажәлари сыԥсадгьыли рԥеиԥш бзиа. Абри ашықәса сахьазымхәыцуа акәзар ҟалап, 70 схыҵуеит ҳәагьы сыҟаӡам сара. Зны-зынла абри сқәыԥшызшәоуп схы шызбо, исхашҭуеит, сшҭаҳмадахаз. Исхашҭуеит, избанзар, сазхәыцӡаҵәҟьам, сазхәыц. Џьоукы абри иахәаԥшуеит, иахьа абри абас саҟан, уаҵәы абас исахьақәа дахәаԥшуеит, са сзыҳәан зегь дара роуп. Сшыҟазаалак сышықәсоуп, ахәыҷқәа, са зегь раҳа еиҳау ауаҩы егьа қәра имазаргьы, укәша-мыкәша, иузааигәоу зегьынтәарак ибзианы ианыҟоу, уи ауп аԥсҭазаара бзиа, мамзар арҭ зегьынтәарак изуҭаху аԥсҭазаара. Убри азыҳәан исҭахуп сара зегь раҳа ауаа, абарҭ, ибои сыкәша-мыкәша, ишԥасҳәари, убарҭ, саргьы ақәрак збахьеит, гәаҟрак збахьеит даара аҩнаҭа. Сҭахуп аҿар иҟоу ҳаԥсадгьыл аҟны ҭынч инхар, ҭынч аус рур, гәык-ԥсыкала аус рур, ҭынч инхо, инҵуа, аԥхьа ҟаҳҵо.